Sie war e Wirbelwind, wie mer selten findt, war e Mordsgranaten, dass mer moant, mer spinnt. Wenn sie di so schaut, wirst du ihr alles glauben und die lange Haxen, Alter, e Traum. Sie hat sich gnumme, was will, ja, des war mer zu viel. Sie hat gfragt, geht noch mehr, hat gmoant, mi haut's vom Stuhl. Mi hat's grad noch draht, aus die Klapperl gwart. Mir ham sauber trimm, hey, do wird er net fad. Und du hältst mi die ganz Nacht wach. Hey, und du hältst mi die ganz Nacht wach. Muss Überstunden schieben, dass sich do was rührt. Sie is eine wie keine und sie gheert mir. Brauchst net applaudieren, mag's noch mal probieren. Hat mi fertig gmacht und mi schee blamiert. Hab erst einmal durchgschnauft, hab e Pause braucht. Jetzt bin ich wieder am Start, bis dass die Hütten raucht. Mi hat's grad noch draht, aus die Klapperl gwart. Mir ham sauber trimm, hey, do wird er net fad. Und du hältst mi die ganz Nacht wach. Oh, du hältst mi die ganz Nacht wach. Oh, Sposel, Sposel, du hältst mi die ganz Nacht wach. Hey, du hältst mi, hey, du hältst mi wach. Hey, du hältst mi wach. Sposel, du hältst mi die ganz Nacht wach. Oh, du hältst mi die ganz Nacht wach. Hey, du hältst mi. Hey, du hältst mi die ganz Nacht wach. Des war You Shook Me All Night Long von den mächtigen AC/DC. Ich muss sagen, es ist nicht mein erster Versuch, einen AC/DC-Song zu machen in diesen bayerischen Übersetzungen. Der erste war schon vor 2,5 Jahren oder irgend so was. Und ich muss echt sagen, ich hab's echt irgendwann abgebrochen, weil ich glaub, ich hab zwei Songs probiert. Und es war einfach textlich so, also musikalisch ist es natürlich eh immer lustig, wenn du so einen Song nimmst, der mit fettem Schlagzeug und E-Gitarren und Gschrei, wenn du den so runterbrichst und auf e Gitarr und e Stimm irgendwie reduzierst, das macht Spaß. Also das mach ich sau gern. Wer sich diese Videos schon länger anschaut, weiß das auch und hat auch schon einige solche Versionen gesehen und solche Sachen. Und das ist auch vollkommen okay, dass man das gut findt, find ich, weil das ist einfach eine andere Interpretation von im Endeffekt Akkorden und am Text. Bei die AC/DC-Songs ist es halt wirklich so, diese Texte von denen haben unglaublich oft halt so Doppelbedeutungen und im Englischen sagt man Innuendos, so Anspielungen, hauptsächlich sexueller Art. Und ich hab immer so keinen Zugang gefunden dazu, ne, weil mich irgendwie, ich glaub, ich hab mich geschämt, irgendwie so was zum Machen, so was dann zum Singen, ne. Und dann im Speziellen auch noch in so einer Folk-Version. Aber als ich mir vor kurzem eben You Shook Me All Night Long angeschaut hab, ist mir aufgefallen, das ist eine interessante Herangehensweise. Der Text ist sehr, sehr interessant, weil es ist praktisch, sind lauter Rocker, lauter coole Rocker mit lange Haar, Lederjacken, Zigaretten in der Pappen, Jim Beam in der Hand und 20 Mädels im Backstage-Bereich. Und in diesem Song singt er aber drüber praktisch, dass er eine am Start hat, der Interpret oder der Protagonist, sagen wir mal, dass er eine am Start hat, der er einfach net gewachsen is. Und das hat mich irgendwie interessiert, weil das is eine interessante Herangehensweise an so einen Rock'n'Roll-Song, in dem es immer so drum geht, hey, ich bin der Coolste, mir san steinhart, hard as a rock. Ja, mir san auf dem Highway to Hell. Und dann so einen Song zum Schreiben, so quasi über so eine Überloverin, die ihn einfach schafft und fertig macht. Und das dann mit so einer Akustikgitarre zum Singen und so weich zum Singen und so weiter, das bringt noch mal ganz a, das ist praktisch die Originalversion, die Original-Rock-Version ist eigentlich praktisch das, was er davor da drüber singt oder wie er davor drauf ist, ne? Als er die klar machen will. Und meine Version ist jetzt praktisch das danach. Das am nächsten Tag die Kumpels sagen: „Und, warst du letztes Mal mit der unterwegs, oder wie?“ Und dann, ja, und das hat mir irgendwie gefallen. Und trotzdem musst ich mich noch ein bissel überwinden, ne, weil es sind natürlich schon so ein paar so Sachen dabei. Ich mein, mir haben Sauwild drin, ne? „She told me to come, but I was already there.“ Kann jetzt jeder für sich selber interpretieren. Es hat mir sehr viel Spaß gemacht. Und ich bin gespannt, was ihr dazu sagt, zu der leisen Folk-Version von „You Shook Me All Night Long“. Danke fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal. Habedere.